My people, this na TMC TV. My name na Omo Aluke Ajakaya. And as you know, TMC TV na station wey dey bring you tori wey concern mama, sister, brother, and everybody to make sure say our country dey better. And right now, we stand up for Ring Road for the Obidients rally wey dey happen for Benin City, for inside Ring Road here. And as the matter be, this one don pass rally, this one na carnival. Sake of say people come from different parts, from Ikpoba Hill, from Airport Road, from Ekenwan Road, for different parts of Benin, to tanda here, to gather here for Ring Road for the Obi-Datti Rally 2023. Make we go do talk talk with some people. Make we find out the reason why dem dey here and the reason why dem dey support Peter Obi and Yusuf Datti to become president and vice president for this nation. Papa, mama, pikin, wetin we dey do for here be say we dey put Obi matter for front burner, make everybody wey dey Edo State know say we don move comot for old times to new time now. Obi-Datti come dey talk say dem go remove wastage, because that one na the worm wey dey chop the economy of Nigeria, where you go suppose use one man take do one job, you go use 10 and you go pay them. At the end of the day, the people wey dem dey the background, the thing no go reach them. Our hospital no go work well, work no go dey for the youth, farmer no go fit go farm because security problem don even enter am. Dem dey carry dem for road like the thing wey dem pick for ground. And the number one thing wey government suppose to do when dem form am na to dey sure say the people wey dey the sovereignty, wey dey from govern, dey get peace, harmony and security assured. Today, no be say Labour Party dey talk am, na the thing wey we all know. You cannot go from here to Ekpoma. If you go come, nothing happen. Na be say your pastor don pray well well. You sef don dey do fasting for 3 days before you fit do am. If you look am, all this party wey dey talk now dey bring things for their logo wey e be say e no concern human being like that. The thing wey dem dey take carry waste for house, na im dey show us. Dey turn us to broom. Some bring that thing wey dem dey call umbrella, I no know am. Dem say na im we go use. How many people go fit enter under umbrella if rain dey fall? Na only dem dey here. So na all this thing we come say e go change. Papa, mama, pikin, the prosperity of this three na Obi-Datti wan guarantee. My message be say Obi-Datti, everybody wey dey contest under am, as we put our hand together, make we carry them along like that. Well, you know, expectation is what kills people. I'm not giving him so much expectation, but we need to do things in different dimension. You and I will agree with me, if you have been in this country for long, you could know what we have been passing through. The worst government we have ever had is this government. In 2015, we had it rough and we wanted a change, but the change we yearned for, we never have it. So both spiritually, physically, you can see God and take a move over this country. It is not what they expect. We are going to give them the shocking of their life. You are youth. That is why the Bible said, if you are willing and obedient, you will eat the fruit of the land. And the second standard of Nigerian item said, Nigeria called, let us what? Let's obey. He's calling me and you. Obedient is not just, it is not all about Peter Obi. It's about Nigerian. It's a person that we can call to order with question. For example, you look, our children have been home for how many months now? Nothing to talk about them. But money have been given to foreign countries we don't know. Money has been shared. If, for example, sir, I ask you a question, I gave you a 1 billion naira to say sponsor me. If I'm in that office, do you think I won't I recover my money before I enter that position? So this is the change we look for. Our people decide today for Benin to come out, make everybody not make mistake in terms of wetin we want for our country. Today, Nigeria win independence 62 years ago, but all these 62 years, dem no fit comot poverty from our country. This na the time wey poverty go comot for our country, and the party wey go do am na Labour Party. The candidate wey we go use na Obi. So we just wan send signal to them, make dem know say things no fit dey as e dey before. The real change na e don come so. No more poverty, no more homelessness, no more unemployment, no more dying from disease wey medicine go fit cure. That's why we call on all our people. Tell your neighbor the party wey you go vote for. If you wan vote for Obi, na the logo wey get papa, mama and pikin. We are confident. You can see all these people wey you see so, one kobo we no give them. One no shishi. Na as dem feel, na dem come show. And no be only for Benin o, nationwide, nationwide, na this kind thing dey go on. We don win. We don win. Nigerians don show say na Obi na dem want. Everybody wey dey here so get PVC. And that day, na so the voting go be for Obi. Obi is a divine project. Obi is the answer to all our problems. Obi will make sure that our children go back to school. Obi will make sure that the young people get jobs. Obi don show for Anambra say he can lead without being wasteful, and he will do it in Nigeria. All the avenues of wastage, Obi will block all of them, and we will have money to work. Obi will make sure that we produce our own oil, our own refinery, and we will sell it to other people rather than carrying our oil to be refined in another country and bring it to sell to us again. That's absurd. Obi will change all this. God wants to change Nigeria for better. God wants to bring us back to number one in Africa that we used to be. And only Obi can do it. Without being told, Peter Obi is credible. He's reliable. Peter Obi is the man. At least 50% of the Nigerian problem, if it's solved, will be good. We'll be rejoicing. So if he keep that good legacy, we will come up to become a better Nigerian. And he's an intelligent man. He has given us not a manifesto. He has given us the reason why he wants to become president of this country. Nigeria, we don too suffer. E don tey when old men dey lead us. We want a young, vibrant youth to lead us. Obi is a youth, and we believe in him that he's going to deliver. You no dey see the wetin people dey talk about Obi. Obi don come out dey talk. All those other two, you no dey hear wetin dem dey talk. The other one say na agbado e go give us chop. The other one wey sell Nigeria, you no hear when Obasanjo say na him sell Nigeria before? You no hear wetin Obi dey talk? Say make una go check wetin he do for Anambra State. With that, when he do for Anambra, we believe say Obi go deliver. Obi for better Naija. Me, first of all, I be PDP supporter. But this is beyond party now. We need Nigerians to work. We have tried PDP, we have tried APC, they both failed us. So I think it is time for the people to take over the government. It's all about us now. Let me give you one example. Students are home for like 8 months. You remember that some people said years ago that education is haram. So how do you expect such people to fund education? Children are at home now for 8 months. They spend 400 billion to feed children. They spend 200 billion for trade or money or something they call it. But lecturers are asking for 4 billion. 1.40 billion was given to a country. Yes, you understand? Where our children are home. Yes, but right now, you can imagine the children are still home, and their parents are also paying their rent, apartments in all those areas. They will still renew it. Nigeria is failing, for Christ's sake. We just need Obi to change the narrative. It's a battle of no retreat, no surrender. We are in the midst and in the process of taking back our country. Yes. And Peter Obi is the right man. Yes. Labour Party, Peter Obi is more qualified and more better than every other candidate. We don't need Emilokan. We don't need somebody that will take our money to Dubai. We don't need hand dey shake, leg dey shake. Peter Obi is the right candidate. 100% confident. You can see for yourself. Look at the massive crowd. We are all for Peter Obi and we are out. Like I said before, no retreat, no surrender. We are marching on. With me and you, a new Nigeria is possible. I see Obi and Datti as the rebirth of a new Nigeria. I want a new Nigeria, a better Nigeria, a performing government, not a looter government. So if I no support Obi, na me lose. We believe that Peter Obi has what it takes to take this country to the next level. Not these dead men and dead women that are there on top doing nothing. ASUU has been on strike. Our children have been at home. Our elderly have been sick. No good hospital, no good road. And they keep budgeting every year and there. Nothing to show for the budget. We say enough is enough. Let me use this opportunity to send a warning to the Nigerian government. This election must be free and fair. If anybody come to the polling unit to carry money to do anything, please take the money, beat up the person, and take over our country. Dey support Peter Obi. Peter Obi na the man wey God choose to come change this country, because we don tire. We don tire. Food too dear. You can't buy rice. You can't buy anything for market. Our children dey house. Our children dey house how many months now? No school. Their children dey abroad. Dem dey go school. Our doctors, dem don dey travel out because dem close school. That is why we dey support Obi. We are here. We are military veterans, retired soldiers. We are no longer in the military. We are retired. We are here because we want Peter Obi to be the president of Nigeria. We want changes. Every one of us is aware of what is happening in the country. There is insecurity. There is a lot of inflation. There is hunger. So we are tired. We want a new government. We want Peter Obi to come in because he has ideas. We have seen him as a man that will take us to that place and that will rescue us from where we are today. My brother, we don tire. Dem don too promise us. Dem don too promise us road, light, security, we no dey see. Obi, he don try for his state where he for rule. So na im make us say this time, we no wan vote anybody wey get godfatherism. Old man, we no wan vote. We wan try Obi. We wan try Obi. We wan remove Obidients. Make we see the result. We Obidient family, by the grace of God, I have six children. They are all graduates. My anger and annoyance today is that five of them has no job. How can you suffer, train children, at the end of the day, you are the one feeding them. You are the one helping them. Ah, it's a pain in my heart. So I am here for a new Nigeria where my children can be employed, where my children, even if they don't want government work, whereby the government can help them to start their own self business. That is why me and my husband, you can see our age, but we don't mind. Obi is the person that we need. And I want to use this opportunity to advise all Obidients that day, let them vote everything Labour. Everything Labour. We have to give the Peter Obi supporters. We have to give him men that will defend him because we know the Nigeria we are living. Our mumu don do. Our mumu, e don do. The old men, they have been ruling us. They will say the youth of tomorrow. Where will the tomorrow come? Has tomorrow ever end? Because tomorrow no dey end. That is why we now decide we no go take their money again o. We no go take their money again. We hear that day say dem dey go for London, dem dey go for USA, their pikin dey graduate. Our own pikin, my three pikin dey house now, dem no dey go school. Dem no dey go school for 7 months now. One man get 40 billion, one woman get 30 billion. Dem no give ASUU money wey dem need. Dem dey happy wey our children dey house. Dem now dey plan say when dem come, as Jagaban come do, e come go bribe dem, e win. But let me tell you today, all of them, dem go dey for sick bed. Amen. Obi, e go win this election. My friend said to me, "Why did I take this upon myself?" I say, "Omo, I don dey born o. Wetin I don see, I'm still a young boy in my 30s. I no make my pikin see am. Because if we lose it now as a Nigerian, we don go be that." Thank Edo people. Those people that said they pay us, they no pay us. Shishi I no see, money they no give me. Instead, na we organize am by ourselves. We run the matter. I'm a proud Edo man. I can't travel to Auchi, 0 over 10. The road is bad. I can't go to Ekpoma now. No road. I can't go to Koko. I can't go to Delta now. I can't pass because the road, RCC Junction, bad. Koko Road, bad. What was it called? Ologbo Road, bad. That's why we have come out as one. As one. We don't want the old people anymore. Our people have finished school and some are still in school, no job. 8 months, 9 months, 7 months now, they are still at home. It's not good, man. That's why we want Obi to come for us, to save us, to be the Messiah of Nigeria. Right now, we don dey with some of the supporters wey come themselves, the young inventors wey dey support Peter Obi, and they go tell us the reason why they dey support Peter Obi for here today. Una good afternoon, good morning, good night for where una dey hear us from. I be Edo born inventor. I don dey invent for many years since dem born me. But this government wey don get over the years, dem no dey encourage creativity. Dem no dey encourage inventors. Because we come discuss say the only person wey fit support na person wey fit carry our nation from consumption to production. That is why we inventors, we youth inventors say we go give our 100% support for Peter Obi. So how much una collect now to do all this rally wey una come here today? My brother, I no collect 1 naira for anybody. God na my witness. If I collect 1 naira, make God do wetin he wan do me. Na my own personal money, our own personal thing come together. All the young investors say no, we spend our money to build this thing and mobilize ourselves. Nobody give us any money. We want a better nation. Enough is enough. We must produce our invention here in Nigeria. No need of going to China or Japan. Let's produce our invention here in Nigeria. Obi is all about from construction to production. That's what we stand for. We inventors are 100% support for Labour Party and Peter Obi. We tag am 2 million march. This one, e pass 2 million march now. Abi you no see am? This one na 5 million march, my brother. As a matter of fact, it shows that Nigerians, we don tire. Everybody don tire. We are out to make a difference. And today so, na im go be the rebirth of Nigeria. Because why? Na today na im the masses come out to come show say dem need change for this country. My brother, let me tell you the truth. Obi is the only man that knows the problem of this country. And na only when you know the problem of something, na you fit solve am. Obi, he wan change Nigeria from consumption to production. You know wetin that word mean? E mean say Nigeria will come be like the top other countries of the world, whereby people go fit come from other country come still join us or come follow us dey do business. Unlike before, wey be say nobody dey gree come Nigeria. All investors for Nigeria, they don run because of bad leadership, herdsmen, kidnapping, and what have you. My brother, so Peter Obi don come let us know say he understand this our problem and he get everything wey e take for am to change am, and that is why we support am, because of why he get him own antecedents wey he don do before, things wey he don do before wey don show say he is tested and trusted. Add Nigeria go better, Nigeria go better. See yet, my papa die enter grave, e no better. The one wey born my papa die enter grave, e no better. Now I don dey grow bebe, e no better. Who sef wan come better? But my advice to people, the time of election, make anybody no because of money go vote election. Because if you vote election for them, 5,000 naira, you come dey suffer 10 million naira suffer. Abeg, make everybody just calm down. Make we vote Obi, make we vote for the right person, because na our children na im dey feed old man, no be old man dey feed children. So make the old people go see house, make pikin come feed them. The size I dey so, I never old. I get future ahead. Even my children, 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 they still get future. So if you check out of all these people wey dey contest so, na only Peter Obi na im Nigeria senior. The rest of the senior Nigeria. Peter Obi get vision. E get straightforward thinking. E dey reason well. And Peter Obi get structures. My face and my PVC na one of the structures. We don tire for some leaders, some all those old old leaders. As this country be now, if you see am, e no good now. Abi e good as you dey see the country now? So Obi na person wey dey very agile, wey you fit pilot the affair for this country to the next level. We don tire to come dey vote for person wey no fit even waka. So we don tire to come say we wan go vote for person wey e no fit talk for outside. So why we queue for Obi back is that we see the potential wey dey inside. That is why we queue for him back. It's obvious that we have been lied to as Nigerians. They told us we are tribalistic. But if you look at here today, all ethnic nationality is represented. That's to tell you that Nigerians are not tribalistic. The leaders have used that to deceive us for too long. They told us that we are after money. But if you look at here today, everybody came here on his own accord and on his own fee. They told us that we are stupid. But if you look at here today, all walks of life is here. I've seen professors here. I've seen a former attorney general in this ground. I've seen a barrister here. I've seen captain of industry in this place. That's to tell you that Nigerians are ready to change this country. And I want to warn those who are thinking of subverting the wish of the people. This time around, it is not going to be an easy round. Nigeria is too rich to be poor. This country is rich with diverse mineral resources. But yet we are one of the poorest. How do you give policemen big guns to carry? How do you not pay your army? How do we have insurgency thriving for 16 years in this country? How do you not pay lecturers? How do you not pay teachers when the money is available? What is a governor doing with more than 16 cars in his convoy? Why are they not audited for their security votes? These are the questions we have come to ask. We are not only voting Peter Obi. All strata of the society, when we go and vote that day, it's going to be Labour Party all the way. We will support Obi to win Nigeria because we need to change it. We need change it. Everything don dey hard for north, for east. Everybody dey suffer. So we need new person to change Nigeria by the grace of God. 2023, March 29, to handing over to Buhari, Obi to enter Nigeria. My people, we still tanda here for Ring Road for the Obi-Datti Rally 2023, wey dem call 1 Million March. But as you see here so, na carnival we dey see here so, na plenty, plenty people. If you look my back now, look around me, Ring Road still dey on a standstill, motor never still dey move. And even under the rain, the people talk say dem no dey comot, say na Obi dem dey vote for. We go still dey bring una more tori as the campaign officially start for Benin City. This na TMC TV. My name na Omo Aluke Ajakaye. Make una no forget say your PVC na be your power. No sell am give any politician on election day.